Man, no vex. Why you go dey lie give me now? Okay, fine. If you abandon this girl since when they born her, why are you coming now? Why na now you want her back? Na my daughter na, my daughter don get better thing. If na you, oga, person tell you say your daughter don get better scholarship, wan work for Shell, Shell wan carry am go school sef, you no go come claim am take back? So I don claim am take. Na my daughter, I wan take am. I just know say na the reason wey you dey find me dey waka. I dey find am since, so for more Na the reason, because you don hear say I don get scholarship. Dem tell What's up, my people? It's your favorite boy, Alamnako, and I'm right here once again with another ogbonge matter. By my left here, I have somebody. The story she came to me with is a very, very sad one. I didn't speak that language. Disheartening story. A very heart-touching story. Like, I don't know why people will try to set confusion between daughter and mother, all because of the circumstances they found themselves in. Guys, I want to appreciate you for always watching my videos, commenting, liking, and above all, sharing. You guys are doing great. You are doing wonderful. I celebrate you. I congratulate you. Hey, ma, what's your name, ma? My name na Grace. Hey, Auntie Grace, you say something happened between you and your daughter. Very great thing, and e touch my heart. Okay, ma, wetin happen exactly from the beginning? My daughter, since when e small, the grandmother collect am from my hand because of say me and the father no dey marry again. Since when him collect the pikin, dem go school, she dey Lagos. So me sef, I don go find my own till God come do am be say I come get small thing. I say make I come carry my pikin back. The grandmother don poison my daughter heart. No dey even look my face, whether I be the mother sef. I dey call my pikin sef, no dey gree come. Even the grandmother sef dey pursue me, and e dey worry me. Wait o. You wanted to go and take your daughter back? Yes. From your grand... Wait, which of the grandmother? Is it your mother? My mother-in-law. Oh, your husband mother. Yes. Na him take care of your daughter. Yes. And now you want your daughter to come back home. Yes. To come stay with me as the mother. I wan take her back. Make me sef take care of her with my own way. But the grandmother no gree. Sorry, sorry, ma. You say you and her father, your daughter father no dey again. Yes. Who come be this for back now? I don marry another man now. Because he no want me again. I don marry another man. Don marry another man. Yes o. Okay, now, ma, I wan ask one question now. This man wey you marry so, is it that the man go dey willing to take another person daughter? We don agree before I come to come carry am. Una don agree? Yes. Ma, how long ago your daughter comot for your hand? 17 years. Wait o. As you born am, na im dem collect am? She dey 6 years when the grandmother collect am. How old is she now? Now she's 17 years. Okay, she be dey 6 years. Yes. When the grandmother collect her. Yes. Now your daughter is 17 years old. Yes o. Now you go say you wan carry her come back to house. I wan collect am back to my house. You wan take care of her. Yes. Now your husband mother say no gree. She no wan make I even see the girl for my eye. Okay, make I ask one question. Your husband, that your former husband, wey na him pikin be that so. You don call am tell am say, "I wan take my daughter back from your mother hand." Your mother no gree. He no dey again o. The father don die since. Okay. But, okay. If he's not around, if he dey around, I for say maybe na him give the mother that condition, say make him no allow him daughter come your house. He no dey alive. Okay, now he no dey alive, so then the mother, your mother-in-law, actually, he suppose, but he no get right to issue for that daughter. Na him be the problem na. So I be like say I go carry police come inside the matter. So if police don come inside, dem go allow me to see my daughter. Okay, see wetin we go do, ma. No, you never need police here. Never need police here. Wetin we go do be say, okay, no problem. I go try to see your mother-in-law or your daughter. Make I talk to them one on one. Okay, sir. Now, wetin I fit talk to them to see how I fit bring them come here. I'll bring them come and we'll settle this matter. Okay, sir. Guys, you know how it is. No time to waste. Eh? You give me their phone number. Either your mom. Okay, give me your mother-in-law number. Make I call your mother-in-law. All right. I think that one will be better. Guys, let's go. Ma, what you say be your name again? Madam Grace. Madam Grace. Okay, let's go. Ma, I tried to get in. I call your, how they call her? My mother-in-law. Your mother-in-law. She say the daughter no dey with her. Na there I call her, but you no tell me say your daughter dey for village here. I see her for village, eh. So the thing dey worry me. And I make her talk, I wan see her. You be no tell me. If no be say na me do my own connection, I for no know say the girl come town sef. Na me ask your grandmother, your mother-in-law. Your mother-in-law come say daughter dey for village here. You come give me the daughter number. So I no vex because the thing dey worry me. All my mind na my daughter e dey. So I no know wetin I dey do again. That's why. Well, I don call her. I don tell her say I wan see her. Thank you. So, Thank you. So she say she dey come now. When she come here, you say your in-law, that's your My mother-in-law. In-law, don turn your pikin against you completely. She no wan see me sef. And your father don die. Yes, so the father don die. So everybody don turn her against you. Everything. And you want her back. You wan take care of the girl back. Yeah, see, the way e dey me. And you say the girl na 17 years old. 17 years old. Okay, no problem, ma. I don call her. She say she dey come. Okay. When she get here, Oh, thank you, sir. No problem, ma. We go settle this matter once and for all. Yes, at least today, we go know the root cause of everything. Yes, sir. At least, even if they tell her bad bad things against you, today you go tell her the real part of the entire situation wey happen. Yes, sir. So, make we just wait for her to come. Good day, sir. Auntie, welcome. Na you be Benita? Yes. You no fit greet your mother. No be my mother be this. Na my daughter, oga, you dey see wetin I dey talk. No be my mother. Na be the problem wey we dey get be this. No be my mother. Na my daughter. You don't know this woman? Yes, I don't know her. Abeg, help me talk to her. Na my daughter o. Sorry. Abeg, no vex. Cameraman, come outside. See, I get camera there. Come outside, come outside, come outside fast. Come outside, come outside, come outside. No be your mother be this? No be my mother. Na my daughter o. See your younger brother sef for my back. You know say your mother don born another pikin? Na her matter, 'cause she no be my mother. I no even know wetin this woman dey come even complain give you. This woman abandon me when dem born me because they talk say I be evil child. Evil child, 'cause as she born me, na my father die. I no even know who be my father, 'cause she dey talk say they dey tell her say make she go throw me for evil forest. I no even, like, I just, my grandmother na come even dey tell me the story. Anytime wey I ask her say, "Ah ah, who be my mother? Who be my mother? Where my father?" She go say, "Your mother abandon you when you dey small." Say she wan go throw away, she come say she no go fit look when dem go throw away her grand pikin when her only pikin don die. Now she come carry me from her hand. For almost seven, for now, now I dey 17 years now. For 17 years, I never see her with eye. Na just now wey be say I come village. Wait, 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 wait. Calm down, calm down, calm down first, calm down first, calm down first. Who told you these stories? My grandmother. Your grandmother. Fine. Abeg, no vex. Wait, wait. Let me verify something. All this while you have been with your grandmother, when you say na 6 years ago, na your mother-in-law take this girl now. Yes o, 6 years. See, when she was 6 years old. Yes. Okay. Abeg, I wan verify something. I wan know who dey talk true and who dey lie here. When you dey with your grandmother, you don call your mother once? Yes, I call her. When she even manage pick the call, she go say, "You evil child, no call this number again before you give me bad luck." Her own pikin wey she carry for 9 months. Like how many times you call her? Like three times, three good times. My grandmother come say make I stop to call her. Ma, no vex o, no vex. She call you, abi she no call you? She call me. She call you? Yes, she call me three times. Three times. Okay, wait first. Wait first. You dey with your grandmother? Yes. Since grow up? Yes. Then who? Sorry. I no need to ask you. I no need to ask you. Who call you evil child directly? Na she dey call me evil child. Why she call you? Exactly how she take know say you be evil child? Now I dey try to wan find out. According to my grandmother, she talk say immediately they just born me, I just come out, na im they call her say my father don die. Na im na everybody wey dey there come dey talk say I be evil child. Say make she go throw me, say I go bring calamity, I go give her bad luck. Say nothing good wey go follow her. Say make she go throw me for evil forest. So you no know your father? I no know her. You no know your mother since when they born you? Yes. And your grandmother now you dey with since? Yes. Wait o, wait, wait. Ma, no vex. Why you go dey lie give me now? Okay, fine. If you abandon this girl since when they born her, why are you coming now? Why na now you want her back? Na my daughter na, my daughter don get better thing. If na you, oga, person tell you say your daughter don get better scholarship, wan work for Shell, Shell wan carry am go school sef, you no go come claim am take back? So I don claim am take. Na my daughter, I wan take am. I just know say na the reason wey you dey find me dey waka. I dey find am since, so for more Na the reason, because no years I don get scholarship. Dem tell me. Since from kindergarten, you no even know me, you no even know how I take dey chop or how I dey take go school, and now you dey come. Abeg, oga, me talk to am, she must follow me o. I no dey follow you. Na you know, na rope I go carry take draw o. Ah, laugh you. I no dey follow you go anywhere. Must follow me o. Wait, no vex. Ma, no vex. Who tell you say she get scholarship? Na one of him papa sister. Na him come call me, come tell me. Say make I find my daughter, because my daughter don get scholarship. Say your daughter don get scholarship. Eh. Say make I dey find who wan go sign. Say the grandmama na wan go sign to collect the money o. Say if I let the grandmama sign, collect the money. Baby boy, sorry, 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 sorry. My pikin good thing go come pass me go. That's why I dey find my pikin dey waka. Thank God say I come see am for this village, and I don dey this village. Auntie, you get scholarship? Yes. For which company give scholarship? Na Agip give me scholarship. To do to To further my education from this thing, SS3 till I finish university. I come still work for them. Wait, ma. And na your grandmother house you dey? Yes. Write the exam, Yes. get the scholarship. Yes. Your mother, okay, wait. How long? How many times your mother send money go give when you dey with your grandmother? Ma, wait, you don send money go give your daughter before? I never send give her because then you now the see her dey for the village. As I born am wey the papa just die. Then the see her come say this child na evil child. Then make her papa come die. Say make I carry am go throw away. As the way the village dey, say if dem born pikin, any pikin na evil pikin, dem dey throw am for evil forest. Okay. Na im make the grandmama say she no get pikin, she go take am. And I no get choice because dem come dey call me say mother of a evil child. That's why I come give am give the grandmother. You come give the grandmother the pikin. I drop am for the grandmother gate. Fine. So why are you coming back? Why be say na now you dey come back? My pikin na, I go come back. Oh, na your pikin. When it was bad, na your mother-in-law pikin. That one I don't know. When it's good now, na Na me born am, so I don come. Na me carry am for belle 9 months. So she must follow me. I no dey follow you. That place, na me and she go go sign am. No. That my grandmother no dey go anywhere. No. Anyhow wey she do. Wait, wait, wait. Okay, na who go sign the paper for you? Yes o. So na me wan sign o because na my pikin o. Even if she sign sef, na the money, I no go go the school. The money na she go chop am. So she no go fit sign am o because e no take care of me. Me. You no even know how to chop. Mother. Special mother. Pepper mother. Anyhow wey you do am, you must follow me. Your grandmother like it or not, e no concern me. Okay. She must follow me. She must follow you. Yes o, she must She must follow you because na you be her mother. Na me be her mother. Na me go chop the good thing wey come from my pikin. Yes. No be another person suppose to chop am. Na you go chop. Abi oga, you no see am like that? Eh? Wetin you dey talk na? Ma see, eh. Judge this thing well. Wait. Oga, e short. Judge am make e good for my side because na me born am. Oh, na you born am. You never hear say no be who born pikin dey. No be who born pikin dey take care of pikin. That one no You come born pikin, you throw away the pikin. My oga, I no go gree. Say she die before, you for talk say na your pikin be this. Nothing go do am. Me, I don call. Nothing go do am. Nothing go do am. Yes, so as you see me like this, I dey on pressure. Pressure. If you no gree hear, me and the grandmother go dig am. Anything go happen, go happen. If she no gree, Yes. Make you sign the paper. Yes. Make you collect the money. Yes. On her behalf. Yes. So that she no go school. Yeah, if she no go sef, me, she go suffer then the money, anything money matter, wey go come for her head. Na my pikin, I go chop am. I go go there. Eh, ma. Okay. I want to appreciate you for calling me out here. For your appreciation, I don tell you thank you first. I want to appreciate you for calling me out here. I dey hear you. I want to appreciate you also for making us realize your bad, your bad. Ah, me I bad. Oga. Me I What's it called? Your bad thought towards her. No, me I think say when she dey young, when they call her child of what? Evil child. Evil child. Wait, no, no. No be me. No be you call her. No be me. Who throw away her? Who drop am for the mother? Me I no drop am, na the grandmother come collect am. Oh, na the grandmother. Na the grandmother. She don change man, no, no, no. Yes o. Madam, no worry. See, wetin dey be say, auntie, no fear, no worry yourself. Auntie, there's nothing you can do about this matter. Oh, oga, I go do something, eh. There's nothing you can do about the matter. Why you go talk like that? She don go, she don go. Already, she dey with her grandmother. Hey. Her grandmother is her guardian. This your grandmother, You were a parent, but you are a failed parent. If you no follow me, you go know say You are a failed parent o, auntie. Even someone dey your aunt. Wait, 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 wait. Make I ask you a question. You know say this one dey your aunt, I no trust am. No. I no trust you taking care of this one. I go look. Because if somebody come tell you again say this one na evil child now, shey you no go abandon this one? No, I no go abandon am again o. I no go abandon am again. Auntie, mo dey go, abeg. Abeg.